berz wa erd bilerzi, erd xo berzi, berzi, berzi. Hîna berz wa erd bilerzi, cê ti hîra û cê ko berzi, wa erd û ezmon bilerzi. Şoyn şima xêr. Ê ke şima maslo mesele malle vona. Kêno xur şalvaron gen, cinê xur yo fiston sir û tikî zerdon gen. Cayê şi pey yo kuya xwu nimne, cinî nata oynena veng nîn, weta oynena veng nîn. Şina sêr yo dar, vuna çar henar, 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 kênê vejê gilê dar. Bena berburî wa bîyor, wa mi îtya ra bîyar war. Monga da mi yo biz guret, mi biz da yo ker guret, mi ker da yo kilaw guret, kilaw mi kota mîn bir, ez nişkena tera vêş. Lajik vejyen teber zaf marizdar. Çend hey heval ci raştîyen. Von se bîyo? Von wela mela ke eynat mari mi nibirnen. La çi? Mi va çend hey est? Mi va hîrê hey est. Mi ke teber.